Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Akulu makamaka tikuwaona mkanemayu ndikhulupira kuti anthu ambiri atiwadziwa ndi mkuluso amene nthawi imeneyo pa MBC ankayipatsa moto kwambiri. Akulu amene ndi Stephen Maseya. So tonse tikudziwa kuti Stephen Maseya apano kulizi moti nthawi imeneyi ankayipatsa moto koma pano kulizi kodi chifukwa chake achagona patipati. So tonse tikudziwa kuti ulamuliro wa MCP achitengereni boma makamaka. Akulu amenewa zimamveka mpekesera kuti adachosedwa makamaka mchito makamaka kumene ku MBC. So tikutenda pano taonanso video imeneyi after kusowa kwa akulu amenewa abweranso poyera abweranso pa tebulo ndikuzangoyankhulapo kung'alolapo ziwiri zitatu kutengeranso ndi mmene zinthu zidayendera nthawi imeneja. So ndikusiyirani video imeneyi kuti muone zonse zomwe Stephen Maseya wayankhula yekha kuchokera pamaso pake ndi ameneyo ndithu adayambasunga sisi ndithu akuoneka kuti adachepa thupi mavuto amuno Malawi. Tatiyeni tionere ndikumvera limodzi. Tichoke kwa Iguputu tibwerere Kenani basi. Mafuta mavuto, forex mavuto, fetereza mavuto, chimanga mavuto, china chani, simenti mavuto, chito mavuto, zitukuko mavuto, usogoleri mavuto. Ndiye ndikuphatikiza pa mavuto ose aja ndikuikapo chikwanjeso pamwamba. Hai mwende bwi Mbekezero zotani utenga umene tikuwatengera anthu ndongofuna kuti joyamba adziwe kuti DPP dakali moyo. DPP inangokhala kayi ku benchi kumango yang'ana anthu amaziko lakola okha kulephera kuyendesa boma. Ndiye ife tikubwera sopano kukuza nkunena kuti get ready 2025 tikulowa somboma tikonzezi komanso tikuwalimbikitsa anthu kuti kuja kulikonse kumene muli ngati mulibe chiphaso cha unzika chonde kalembetseni kuti 2025 mdzagwiritse ntchito chimenezo pamodzi ndi chiphaso chovotera kuti mukathe kuvota boma leneleni, boma la blue, boma la DPP motsogozedwa ndi Professor Alpha Peter Mutharika. Zikomo kwambiri. My fellow citizens, here we are, DPP, the mighty DPP, the party of the people, the People's Party. Today it's a very, very, very beautiful day and everyone is happy here in Blantyre. We are parading, telling the people that DPP is still strong. DPP is still alive. Professor Alpha Peter Mutharika is there to come 2025 and take people back to the land of Uchidinkaka. I'm reminding you, people of Malawi, that DPP will never die. Those who die, they're the ones who die 2025. DPP wants to take the Malawi back to the glory which it used to be. Panoba kwa kursana nizane, china chicho se chakwera. Tichoke kwa Iguputu tibwerere Kenani basi. Mafuta mavuto, forex mavuto, fetereza mavuto, chimanga mavuto, china chani, simenti mavuto, chito mavuto, zitukuko mavuto, usogoleri mavuto. Ndiye ndikuphatikiza pa mavuto ose aja ndikuikapo chikwanjeso pamwamba. Hai mwende bwi
Mbekezero zotani utenga umene tikuwatengera anthu ndongofuna kuti choyamba adziwe kuti DPP dakali moyo. DPP inangokhala kayi ku benchi mkumango yang'ana anthu amazikolakola okha kulephera kuyendesa boma. Ndiye ife tikubwera tsopano kukuwuzani kunena kuti get ready 2025 tikulowaso mboma tikonze zinthu komanso tikuwalimbikitsa anthu kuti kuna kulikonse kumene muli ngati mulibe chiphaso cha unzika chonde kalembetseni kuti 2025 mdzagwiritsa ntchito chimenezo pamodzi ndi chiphaso chovotera kuti mukathe kuvota boma leneleni, boma la blue, boma la DPP motsogozedwa ndi Professor Alpha Peter Mutharika. Zikomo kwambiri. My fellow citizens, here we are, DPP, the mighty DPP, the party of the people, the People's Party. Today it's a very, very, very beautiful day and everyone is happy here in Blantyre. We are parading, telling the people that DPP is still strong. DPP is still alive. Professor Alpha Peter Mutharika is there to come 2025 and take people back to the land of Uchini Kaka. I'm reminding you, people of Malawi, that DPP will never die. Those who die, they're the ones who die 2025. DPP wants to take the Malawi back to the glory which it used to be. Tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndi ife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.